Assalamualaikum, ikuti kami pemuda berjalan berbagi ilmu, subscribe, like, and share. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babur rabi' fi fadilati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bab yang nomor 4 ini menjelaskan tentang keutamaannya membaca salawat kepada kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'du sahabah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sebagian sahabat mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu asran liman shalla alaika marrah wahidah. Allah Subhanahu wa taala membaca salawat 10 kali kepada orang yang membaca salawat kepada Nabi Muhammad 1 kali. Hal dzalika liman kana hadiral qalbi. Sahabat bertanya, apakah hal sedemikian orang yang membaca satu salawat lalu Allah mengasih rahmat kepada orang tersebut 10 kali, apakah bagi orang yang hadir hatinya saja ya Rasulullah? Qala, kata Rasulullah, la bal huwa likulli musallin alayya ghafil. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak, bahkan orang yang berselawat kepada saya walaupun dia itu dalam keadaan ghafil, lupa, wa yu'tihillahu amsalal jibal. Walaupun itu dalam keadaan lupa, dia itu juga seperti yang Rasulullah katakan, orang yang membaca salawat 1 kali maka dilipat gandakan menjadi 10. Allah mengasih rahmat kepada orang tersebut. Wa yu'tihillahu amsalal jibal, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan orang tersebut seperti gunung. Wal malaikatu tad'u lahu wa tastaghfiru lahu, dan adapun malaikat mendoakan kepada orang tersebut dan malaikat ini memintakan maaf kepada orang tersebut. Wa amma idza kana hadiral qalbi waqta shalah alayya fala yu'lamu qadra dzalika illallah. Barang siapa orang tersebut membaca salawat lalu hadir dalam hatinya itu pada waktu sholat, pada waktu membaca salawat itu hadir, pada waktu membaca salawat kepada kanjeng Nabi lalu hatinya itu hadir kepada kanjeng Nabi, fala yu'lamu qadra dzalika illallah, maka tidak akan diketahui seberapa besar pahalanya kecuali yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi berlipat-lipat ganda lah itu pahalanya bagi orang yang hadir hatinya bahwasanya dia itu membaca salawat kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asran. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa orang itu salat kepada saya 1 kali, barang siapa orang itu membaca salawat kepada saya 1 kali, sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan membacakan salawat kepada orang tersebut 10 kali lipat. Gitu loh. Fi sahih Muslim Abdullah bin Amr bin As annahu sami'a Rasulullah. Beliau Abdullah bin Umar ini mendengarkan Rasulullah yaqul, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi bi asran. Sama seperti tadi itu. Dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man shalla alayya alfa marrah lam yamut hatta yubashshiru lahu bil jannah. Ini ya, barang siapa orang itu membaca salawat kepada saya 1000 kali, lam yamut hatta yubashshiru lahu bil jannah, maka orang tersebut tidak akan mati sampai dia itu akan dibahagiakan orang tersebut nanti di surga, kecuali dia itu akan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa orang tersebut membaca 1000 kali, jadi dia itu akan dibahagiakan dengan masuk surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayatin, man shalla alayya alfa marratin yubasyshiru bil jannah. Satu riwayat mengatakan, orang yang membaca salawat kepada saya 1000 kali maka akan dibahagiakan dengan masuk surganya Allah qabla mautihi, sebelum wafatnya orang tersebut.
yaitu sudah ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala surga kepada orang yang membaca sholawat kepada kanjeng Nabi 1000 kali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asran wa man shalla alayya asran sallallahu alaihi biha mi'ah. Man shalla alayya mi'ah sallallahu alaihi biha alfan wa man shalla alayya alfan lam tamassuhun nar. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang membaca selawat kepada saya 1 kali saja, maka Allah akan membacakan selawat orang tersebut menjadi 10 kali. Bukan sholat alaihi asron, barang siapa orang tersebut membaca selawat kepada saya 10 kali, maka Allah akan lipat gandakan pahala yang menjadi 100. Barang siapa orang tersebut membaca selawat kepada saya 100, maka Allah akan membacakan selawat kepada orang tersebut 1000. Man shalla alayya alfan, barang siapa orang tersebut membaca selawat sebanyak 1000 kali, maka Allah